takot laga atma, morom laga atma, mon shanti laga atma. For God has not given us a spirit of fear, but a spirit of love, self-control, and sound mind. Ena koise de. Kiman jun mentally disturb hoi kena ase, kiman jun mon dukh pai kena ase, Isor la atma lobo de, tai la atma mon shanti de de, moi logote bi kurise de, apni khan logote bi kuribo de. Kiman jun mon dukh hoi kena ase, atma etu lobi de, tai para shanti de de. Ami khan chate te prayer fasting lua time te next room te thakia khan Manipur laga group ekta prarthana kurise takhan. Saitan bishi bagaise aro antichrist ekta takhan la bitor te thakise, possess ekta. Takhan prarthana kuria shuru hoi jaise aro ami khan kitchen te bhat kha ase. Saitan bagaisile, ami khan la room te bagai kena ahi ja ami khan feel kurise de. Ekta fear ekta ahi jaise de, sob manu logote ekta fear ahi jaise de. Bishi manu thakile bi, ami khan laga goosebumps khan uthi jaise de. Ena hoi ja toh, nai, etu bia atma ekta ghushise. Ami khan prarthana kuribo koina prarthana kuri jaise de. Gana khan kuri jaise de. Etu toh bola nai de. Hoile bi tongues para prarthana kuria shuru hoi jaise de. Saitan toh polai ja, duijon laga vision para dikhise de. Ami khan la brother etu la vision te, aro alag ekjon la vision te dikhise de. Suku bon kuri na he prarthana kuri ase. Hoile kala ekta jai ja, manu nishina, kala ekta para ami khan la bitor para jai jai dikhise de. Etu karne ami khan discern kurile pare toh, hosa atma ase na bia atma ase. Bia atma la presence ase koile etu fear toh ahi jai de. Bhoi kha laga etu atma toh Jisu laga nohoi de. Jisu laga atma toh morom ahi jai de. Manu ke morom kuri jai, mon shanti di de, takoti di de. Etu world te toh, there's lots of troubles. Bishi mon dukh la time thake, hoile atma thakia khan toh mon shanti Isor para di de de. Etu karne atma toh receive kuribole lage.